morning. Welcome back to the lovely Civic Auditorium for the highlight of the 1999 Game Developers Conference. I'd like to ask you all to please turn off all your cell phones, pagers, anything digital right now. This is going to be a special event. We'd like to have it be uninterrupted. There's one. He's out. Go get him, yellow shirts. No, just kidding, but please, if you can turn that on and off. And also, no laser pointers, please. That's disruptive. Thank you. This is really an historic moment for the Game Developers Conference and for the community that it serves. 4 years ago, when Miller Freeman began working with this event, we asked our conference advisory board, what would the dream conference look like? What would be the pinnacle of success for this event? The answer, as voiced by one Ernest Adams, came in two simple words: Shigeru Miyamoto. Well, much has happened since then. We've had 4 wonderful years, literally hundreds of inspiring speakers, many great parties, and wonderful connections have been made. But this year, our dream of 4 years has come to fruition. There is no greater validation of this community and this event than the presence of the world master of game design. I'm going to ask you all to help me answer the question that's going to be bugging me as soon as this event is over, which is, what are we going to do next year? But focusing on the present for now, there's a number of people I'd like to thank. Most importantly, Jim Merrick and Perrin Kaplan and many others at Nintendo for making the case for the company's support of this event. There's also many people on the Miller Freeman staff, including Alan Yu, our intrepid and incredible program manager. Go Alan. Gabe Zickerman, Greg Kerwin, Kathy Schoback. There are many, many others who've contributed to this. I'd like to thank them all. And particularly, of course, to Mr. Miyamoto himself for sharing his wisdom with us today. So I'd like to introduce to you the man who is responsible for third-party relations at Nintendo and largely responsible for this event tonight. Please join me in a warm welcome for Mr. Jim Merrick. Thank you, Jim. Thank you, Jennifer. On behalf of Nintendo, I would like to thank and congratulate the Game Developers Conference for another great conference. Nintendo is fortunate to have one of the video game industry's greatest designers on staff, a man whose legacy goes back to the very roots of this industry, and yet he is still indisputably on top of his game today. Shigeru Miyamoto has turned many of our fantasies into realities. Mario taught us determination, Donkey Kong made us laugh, and Link has touched our hearts and challenged our minds. Miyamoto has, in so many ways, shaped the industry that has brought us all together here today. Let's take a moment to look at a little videotape that gives some background on this remarkable man. At 24, he became the very first staff artist at Nintendo. Here he began the journey that would help create a whole new world of entertainment and build a flourishing industry that would rival the annual sales of the feature film business. His work with his team at Nintendo has resulted in more than 60 game masterpieces that have sold over 250 million game cartridges to passionate players around the world. It was in video game arcades that the first memorable characters came to life. In 1983, Nintendo introduced the Famicom in Japan, which soon became known as the Nintendo Entertainment System throughout the world.
This benchmark system brought the video game experience and Mario into millions of homes everywhere. With the Zelda series, players were introduced to an enormous world of adventure that provided hours of involving play. In 1991, Nintendo introduced the Super Famicom and Super NES, and Shigeru Miyamoto acquired a new set of tools. His unforgettable characters now moved with the power of 16 bits. The next evolution of Zelda immersed players even deeper into the classic legend. Super Mario Kart combined Miyamoto's beloved characters with a finesse and interactivity and two-player action not yet seen in racing games. The Star Fox game brought to life wonderful new characters in a polygon-based 3D world that used the Super FX chip to push the limits of 16-bit. In 1996, Nintendo shook the video game world with the breakthrough N64. Miyamoto's creativity now had free rein, and an exhilarating new era in interactive entertainment was born. N64's flagship game has been called his masterpiece. It's me, Mario! With N64, the Star Fox characters were given voices and a cinematic real-time 3D environment. Everybody stay alert! (1998). Once again, Shigeru Miyamoto leads the way, redefining what a video game can be. Shigeru Miyamoto, creator, teacher, visionary, leader. He rides his bicycle to work and plays bluegrass banjo. He's as original and inventive as the games he creates. His work with Nintendo will continue to blaze the trail in interactive entertainment. Together they will inspire and delight and keep the child within all of us alive. People always ask, what is next from Miyamoto? And to help answer that question, here is one of his newest personas, bound to compete with the likes and looks of Lara Croft.
It is my distinct honor and pleasure to introduce to you the first inductee to the Academy of Interactive Arts and Sciences Hall of Fame. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming all the way from Japan, Mr. Shigeru Miyamoto. It's going to be great. Thank you. Thank you very much. Sit down, please. Thank you. I'm very honored. Thank you very much. Good evening. Thank you very much for your warm welcome. I'm very happy to be here. The video game industry has been through many crises, has continued on as a strong and growing business. Thanks to that, I'm still making games, and I get to speak to you about them today. I owe a lot to a number of people who have been involved in this business, and also to the newcomer in this industry who have been grown up playing Nintendo games and continue to buy them today. Making use of this opportunity, I'd like to speak about my own experience in the past 20 years. If what I tell you today can help games to consistently be fun to play, it would make me happy. In fact, I like making games so much that I would like do it for free. But don't tell Mr. Yamauchi that. And now, I hope you will do me a big favor and allow me to speak in Japanese. My friend, thank you. My friend Bill Trinen will translate for me. Bill. Thank you. さて今日皆さんにお話しする内容は大きく3つの話題です。Today there are three main subjects that I'd like to speak to you about. で一つはゲームデザインのずっと歴史を振り返ってみて私の考えるゲームデザイナーというもののあり方。First, I'd like to take a look back at the history of game design and tell you about my ideas about what a game designer should be. そして次にはゼルダを作った時の制作の考え方。Second, I'd like to talk about some of the concepts behind the development of The Legend of Zelda: Ocarina of Time. そして最後がこれからの僕のゲーム作りの姿勢というものについてです。And finally, I'd like to share with you my ideas about the future of game design. 私が初めてゲームの監督をしたドンキーコングの当時までゲームはずっとプログラムの技術者やハードの技術者が主導権を持って作っていました。Until the time of Donkey Kong, which was the first game that I directed, programmers and engineers were responsible for game design. 時にはいやほとんどの場合音楽も絵もその人たちによって描かれていたわけです。もう本当にひどいもんでしたよね。Those were the days when these engineers were even composing the music and drawing the pictures themselves. They were terrible, weren't they? 僕がドンキーコングのデザインをしたときに僕は世界で5本指に入るアーティストだって言っていました。When I, as an artist, first became involved in game design, I boasted to myself that I was one of the 5 best designers in the world. というのもゲームの業界にはほとんどアーティストはいなかったわけです。The reason for this is that there were very few artists involved in game design at that time.
それでこのドンキーコングなどのゲームによってすごく新しい傾向が生まれました。With games like Donkey Kong, we saw the birth of a new trend in game design. ゲームにはストーリーがあって、でゲームデザイナーは絵とお話を書く人だという流行が出てきたわけです。For the first time, we saw stories accompanying the games, and writing the stories and drawing the pictures became the work of game designers. そしてこの時代がずっと10年近く続きました。This trend continued for about 10 years. そしてその間にアーティストやそれから音楽家なんだがどんどんこの業界に参入してきたわけです。We saw many artists entering the industry as game designers, and we also saw not a few music composers joining us as well. で次に特に日本ではドラゴンウォーリアーズやそれからゼルダの伝説のヒットによってシナリオライターがゲームを作るという時代が始まりました。Then, due particularly to the success of Dragon Warrior and The Legend of Zelda in Japan, there emerged a new trend in which scenario writers took a leading role in game design. でこの頃から私のところにはどんどんこんな分厚いシナリオを持った人たちが来たり、それから有名な小説家とでミュージシャンを組み合わせてお金を儲けようという人がいっぱい現れました。It was at this time that I was inundated with designers to be, bringing me their really thick scenarios, hoping to get a game whipped out. We also saw a number of famous authors working together with music composers, hoping to get a game out just for the sake of business. じゃあもう一度時間を過去に戻してみましょう。 Let us look back once again. でもう一つの変化としてはゲームの遊びの種類が変わってきたわけです。In the days since I have joined the industry, we have seen a qualitative change in the nature of gameplay. アーケードゲームを作っていた時のゲーム作りの目的というのはお店でいかにお金を儲けるか、お店がいかにお金を儲けるかということでした。With arcade games, our objective was to see how many quarters we could get the users to drop into a machine at the arcade. でそういう中で僕はドンキーコングからずっとこうシリーズを作っていくうちにちょっとそれと相反する問題のゲームが現れてきたわけです。It was with this objective in mind that I created the Donkey Kong series, and yet at the same time, we saw a new style of game emerge that contradicted this model. そして一つはベースボールゲームのように9イニングを遊ぶ。で9イニング1イニングにつき、25セントのコインを払う。でこれは遊ぶ側にするとすごく高い遊びになってしまいます。けど1イニングを25セントで遊ばれちゃうとお店の方は全然ゆっくり遊ばれると売り上げが伸びないという問題が起こってきました。One example is a baseball game in which you must play 9 full innings in order to complete a game. But at 1/4 an inning, it's too expensive. Whereas from the view of the arcade operator, players can play 1 inning much longer on the same quarter than they could on, say, another game like Mario Brothers. そしてもう一つはマリオブラザーズのようにお互いに相手をゲームオーバーにすることで遊ぶ遊びで上手になればなるほどプレイ時間が短くなってくるプレイヤーにとってとても納得のいかないゲームが現れたわけです。 Another example is our own Mario Brothers, where 2 players compete. But with this game, the better you get, the shorter your playtime was. It was these types of concepts that users simply could not accept. でこういう流れの中で、私は、NES の開発に出会いました。It was at this time that I became involved in the development of the Nintendo Entertainment System. でこれは我々にゲームセンター用に作ることに向かない新しい環境を作れる場所を提供してくれました。This offered us an environment outside of the arcade for which to make games for. でそのために我々がしたことっていうのはすごく豪華なコントローラーが1個ついているよりも安いもんでもいいから2個つけようということをテーマに企画したわけです。With cost in mind, we put a higher priority on 2 simple handheld controllers rather than 1 ultra-functional controller, opening the doors to games like baseball and Mario Brothers. でこれで時間を売るっていうビジネスはスーパーマリオなんかのように遊びを売るっていうビジネスに変わっていきました。With the NES, the business of selling gameplay time transformed completely and evolved into the business of simply selling playtime. でこういうふうにいろんな変化があるわけですけども、その中で僕自身がずっと変えずに守ってきた私の作り方っていうスタイルがあります。Throughout these changes, I have maintained the same style of game design. で私はもともと技術者ではないですが、
ゲームデザイナーとしてゲームを作るときには必ずその技術を含めて企画をするようになってきたんです。Although I am not an engineer, I have always included in my designs consideration for the technology that will make those designs a reality. で、私のことを天才的なストーリーテイラーだとか、おだてる人とか、天才的なアニメーターだとか、いろんなお褒めをいただいたりしたんですけども、People have paid me a lot of lip service, calling me a genius storyteller or a talented animator. それで映画を撮ってみないかとか、あなたの仕事は映画作りとほとんど一緒だからと言われても、They have even gone so far as to suggest that I try and make movies, because the work that I do now is already similar to movie making. で、僕自体はやっぱりそういう人間じゃなくて、で、やっぱりお客さんが、ユーザーが快適に遊ぶためのインタラクティブなものを作るところのフロンティアであるということが僕の存在価値だと思ってきました。But I feel that I am not really a movie maker, but rather that my strength lies in my pioneering spirit to make use of technology to create the best interactive commodities possible and use that interactivity to give users a game that they can enjoy and play comfortably. で、僕はすごくラッキーにもそのゲームの世界に黎明期からいたことでとても得をしたわけです。I feel that I have been very lucky to be a game designer since the dawn of the industry. で、技術者でなかった私がビデオゲームの原理から覚えることにじっくり時間をかけることができたこと。I am not an engineer, but I have had the opportunity to learn the principles of game design from scratch, slowly, over a long period of time. それから常に新しいことに直面するために自分たちで道具を作って最初からゼロからものを作るというものづくりにいっぱい出会ってきました。And because I am always trying to remain at the forefront, I have grown accustomed to first creating the very tools necessary for game design from scratch. それからハードの進化とヒットの商品の両方をずっと見ることができました。I have seen both the evolution of new hardware and the advent of hit software titles. で、その中ではハードのアイデアというのが常にハードの専門家や技術者から出てくるもんでもないということとか、それからソフトのアイデアというのは全く普通の人の一言がヒントになって生まれたりするっていうこともたくさん見てきました。But I have seen that not all the ideas for new hardware come from hardware technologists and hardware professionals and engineers. And I have seen more than a few examples in which the idea for a hit title have popped out from the simple hint in a conversation with an ordinary person. そういうところから現在のそのゲームデザイナーのあり方について少し、うるさいことをお聞かせするかもわかりませんけどお話ししましょう。Next, I'd like to talk about something that game designers may or may not want to hear, but here we go. 最近ゲームの開発が行き詰まって完成しないというケースをよく見かけます。僕の周りにもあります。Recently, I personally have encountered many instances in which we hit a brick wall in development and we just can't quite finish the game. 多分皆さんの中にも身につまされる思いの人もいらっしゃると思います。I think perhaps some of you out there have maybe been in the same boat. それともその中には諦めてもう完成してないなっていうものをそのまま売ってしまって後悔をしている悔しい思いをしている人もいると思います。There may have even been some people who realized they had no choice but to actually release a game that wasn't totally complete, much to your own mortification. で、この原因はですね、やっぱりケースごとにそれぞれ問題は違うんですけども、大体の場合はゲームデザイナーやプロデューサーがやっぱり技術のことをよくわからない。その上で計画を立ててしまう。そしてそのまま完成しないというケースがよく見られます。I'm sure that each case has its own unique cause, but I know that oftentimes when game designers and producers make their plans without a sufficient grasp of the technology and engineering necessary to make their game, they will often fail. だからまたはゲームをいくら直しても全然面白くならないっていう問題に直面する人もあるでしょう。Also, I think we may have all had experiences where no matter how hard we try and work on a game, it just, in the end, isn't that much fun. で、最近多いのはですね、そのゲームの面白さの核になっている部分、ここが面白いっていう部分が新しい技術であったりで豪華な映像であったり、
それからその映像の完成度とか技術の完成度が企画のネックであるような場合で、この場合には本当にゲームが完全に出来上がるまでデザイナー自身が面白いかどうかを確認できないんですね。Recently, when new technology and exquisite graphics are regarded as the core of a game's element of fun, it becomes difficult to evaluate a game before launch because those fun aspects of it can only be judged after it has reached a certain degree of completion. で当然あと何ヶ月ぐらい時間をかけたら面白くなるのかって聞かれてもゲームデザイナーはそれが完全に完成するまでいつかって言えないっていう問題になります。In these cases, the answer to the question of how many more months of tinkering will produce a truly enjoyable game depends upon a variety of new emerging technologies. それはそれぞれの技術の完成度によって面白さが決まってしまうからです。Until the technology is complete, game designers are unable to evaluate how the game will be. でこういった場合、私はやっぱりゲームデザイナーの力不足が責任だと思うんですけれども、さっきからあったようにゲームデザイナーというのは何なのかっていうことがはっきりしてないので、別にゲームデザイナーの全部責任だとも言えないわけです。Now, in my understanding, in these cases, game designers are solely to blame. But on the other hand, since there has been no concrete definition of what a game designer's job entails, I cannot say that it really is the fault of the designers. でさっきお話ししたようにね、ゲームの歴史の中である時期は技術者、ある時期はデザイナー、そして、デザイナーは技術のことがよく分からなかった、それから、技術者の人たちは音や映像のことがよく分からなかった。そして次の時代には、またシナリオライターが現れていろいろ作りましたけど、またその人たちは技術のことがもう一つよく分からなかった、そういうことを繰り返してきたわけです。As I mentioned earlier in the history of game development, there was a time when designers were engineers who were less capable of composing and creating exquisite graphics. Then we had designers who were painters, but who could not understand the technology behind the games. They didn't know what they could and could not do. How were they to express their ideas so that they could be understood by programmers and realized by the CPU? Later, we saw scenario writers take the lead, but they too had a low level of understanding of the technology involved. そしてやっぱりシナリオライターも同じくゲームデザイナーになったけれども、やっぱり技術的にはよく分からなかったわけです。はい。さっきもお話したように、私は幸運にもゲームの黎明期からずっとゲームに関われたことで技術的な裏付けをいっぱい覚えました。で覚えたことと自分のイメージをくっつけることをゲームデザインとしてきたんだと思います。Fortunately, because I have been a part of the industry since its dawn, I have at last come to the conclusion that the role of a game designer is to design a complete game system by first comprehending the technologies that will enable and realize that system. ではっきり言えることが、私はゲームデザイナーがするべき仕事というのは設計だと思っています。I believe that one of the jobs of the designer is design itself. 私の考えるアイデアやいろんな表現がコンピューターを使ってどのように表現されるかを知ること。How will the ideas that I have in my mind be reproduced by the computer? でまたゲームプレイヤーがそれをよりよく受け止めてくれるためにはどんなふうにコンピューターを使うべきなのかということを考えること。How can the power of the CPU be best allotted in order for the computer to convey those ideas to the user? そしてプレイヤーが常に新しい面白さや、新しい楽しさを見出すためには自分の表現や構成力と最新の技術を織り交ぜてある制限のある器の中で作っていくこと、これが設計です。How can I bring my own constructions and expression of ideas together with the technology that creates that new level of enjoyment within the hardware and budget limitations placed upon me? This is what I mean by design. で私はゲームをエンターテインメントの商品として考えていますし、ユーザーのモニターをものすごく大事にします。I consider games to be entertainment commodities, and therefore I place great importance upon user reaction. で当然僕自身も初めてできてきたプログラムに対してはモニターと同じ気持ちで遊ぶわけです。I realize that I am one of the users to be monitored when I play a new game for the first time. そうするとゲームの開発の期間があって、最後の方の終盤になっていろんな意見が出てきます。この短い時間にユーザーの要求してくることをいかに早く反映するか、この方法をディレクター自身が知っておくことが非常に大事なわけです。
While we have this long process of development, we also have at the end when a variety of different ideas and opinions will appear. It is important to design the whole game creation process so that users' needs will be reflected effectively and quickly in this last stage. And this is why game directors must be deeply involved in the design process. そして皆さんもご存知のようにマリオのジャンプする高さを少し低くする、数ドット低くする。でこれはほんの数分で修正してしまえるわけなんですけども、ゲームは全然違うものになります。こういう醍醐味があるのもまたビデオゲームの面白さです。I think another aspect of video games that is very interesting is, say, for instance, trying to shorten the height of Mario's jump by just a few dots. Now, this is something that can be done very quickly and easily, and yet it could affect the whole entire appearance of the game. でこれらのことからもディレクターがやっぱりゲームデザイナーが設計に深く関わっていることが大切であるということがお分かりいただけると思います。So it is to meet these opinions and match these requests and needs of the users that directors really must be deeply involved. で任天堂では、ゲームデザイナーたちは必ず技術的なトレーニングをします。でこれはグラフィックデザイナーの人たちにもちゃんとロムのマップであるとかメモリーマップ、ラムのマップであるとかこれを理解しながらゲームを作るようにトレーニングしています。Accordingly, at Nintendo, all designers must undergo technical training. Graphic designers make games by comprehending the ROM and RAM memory maps. でどのようなジャンルの専門家がゲームを作るかはその時の流行で変わっていくと思いますよね。しかしこのトレーニングはゲームデザインということを続けていくためにはどうしても必要な部分だと考えています。Which specialists are taking the lead in game design depends upon the trends of the day. But this technical training is a basic requisite in continued success in game design. でちょっと具体的に例を挙げてみましょう。Let me offer you some basic examples. アクションゲームの場合には例えばデザイナーからこんな仕様がプログラマーに出ます。Suppose a designer offers the following specification for an action game. 敵は主人公をランダムにサーチする。The enemy will randomly search the actions of the player character. で、ランダムにサーチするっていうのはものすごく仕様のように聞こえるんですけれども、このままではプログラムは組めませんよね。Of course, randomly search sounds like it's an authentic specification. But the programmer can't put something like this into code. で、開発がずっと進んでいった後で、そのどこの部分を変えると理想の形に近づくのかはデザイナーは分からないわけです。And later on in the game, the designer's not going to know where to begin tinkering to try and get that game back towards its original concept. で、例えばどうでしょう。敵は30ゲームフレームに一度プレイヤーの向きに方向を変える。そしてその3回に1回はそうじゃない方向を適当に向く。これならどうでしょう。 But what if the following specification was presented? The enemy shall change course based on character movement once every 30 game frames. And 1 in 3 times, it will randomly select a direction to progress in. で、さっきよりも随分プログラマーは作り始めやすいですよね。そしてそれがうまくいかないときにどこを直せばいいかということがゲームデザイナー自身にも分かるわけです。This second example should be more easily programmed than the first. And later on, when problems appear, we have an idea of where to begin modifying it. で、幸運なケースではすごくいいプログラマーと組んだ場合に勝手にそれを作ってくれることもあります。In a best case scenario, you may be teamed up with talented programmers who can go ahead and do this kind of thing on their own. で、それがそのまま面白い。And even when they do it, it's still fun. で、この場合は僕が必要ないんですね。In those instances, who knows? Maybe I won't even be needed. で、正直私もこういういいプログラマーにいっぱい出会ってきた幸運があります。No, but honestly speaking, I have been very fortunate to be teamed up with some very excellent programmers. 設計に必要な次の要素はメモリーマップの管理とかその処理速度の見通しを立てるっていうことです。The next necessary element of design is skillful management of the memory map and accurate estimation of processing speed. で、みんなご存知のようにそのコンシューマー機のゲームデザインでは本当に制限された器や処理速度やそれから
転送の速度を知った上で設計することが非常に大事です。As I'm sure many of you know, when we make games for consumer console machines, it is important to take into account the limited ability of the console, the processing speed, and the transfer rate. でプレイヤーや技術にすごく疎い経営者やそういうタイプのプロデューサーでこういう人たちに例えば僕らの作っているバーチャルな世界のサンプルを見せた時にはその人たちはそれが全部の要素においてちゃんと出来上がってるって勘違いしちゃうんですね。And of course, players and even company management and producers who do not have a very deep technical grounding make the mistake of thinking that the world that we have created in the game is the same as the natural world. でこれは当然のことだと思います。This is a matter of course. で例えば人が走ってるとやっぱり坂があるとちゃんと登ると思うでしょうしね。で車が前からザーッと走ってくるとやっぱり車には人はぶつかると思っちゃいます。If we see a man running and there's a hill in front of him, we naturally expect he's going to run up the hill. And if there's a car bearing down on him, well, we kind of get the feeling that maybe he's going to get hit. それでタイヤが回ってることも当然ですし、車が止まった後もタイヤが回ってるとおかしいって言われますよね。And when the car is moving, of course the wheels should be spinning. But if the wheels are spinning when it stopped, well, something's wrong. でこういうのは全部僕たちが手でコツコツと作るわけなんです。でそれをなかなか分かってくれないんですね。But what these users and even company management may not understand is that these so-called laws of nature is something that we've created in this virtual world. で結局開発のすごく終わりの時期になってあれそこはできてないのとかってこんなに処理が重いのとかそれからこんなに待たないとダメなのとかそういういろんなクレームが出てくるわけです。And as we get into the later stages of development, we often hear complaints about why do I have to wait so long here? What's with this processing speed? And why is this taking so long? けどもうその時には手遅れですよね。もう直すことはできません。But at that point in time, at that stage in development, we can't fix it. で僕はNES の開発をしている頃からやっぱり NES も同じようにサウンドに CPU を使ってましたので、私はサウンドができる専用のサウンドができる前から処理時間を確認するために昔のゲームのサウンドを鳴らして、開発をしていました。When we were making games for the NES, just having a sound in the game actually used CPU power. So before we had the final sounds finished, we would put sounds from other games into games we were developing just so we could estimate the processing speed. つまりエキサイトバイクのブーンっていう音でスーパーマリオを遊んでたわけです。当然そういう時代がありました。And I recall back in the day when I was playing Super Mario Brothers with the background music of Excitebike. だからポヨーンって言わずにブーンって言うわけですよね。And Mario's jump did not have its characteristic boing, but instead it had the vroom of Excitebike. でね、こういうことは本当にユーザーのインターフェースの考える上でものすごくユーザーが心地よく遊べるためにもすごく大事な部分です。で、自分が一番そのゲームのどこにフォーカスするかっていうことを知るためにもすごく重要なことだと思います。But this kind of consideration is necessary for taking the interface into account, and in order for us to focus our attention on those areas of the games that we would like to put our creative priority on. それからまた別の話題です。最近よくやっぱり見落とされるのがゲームにとって当たり前の部分を作る時間の予測を誤ることです。And in another matter, lately there have been many cases in which we miscalculate the necessary time to prepare parts of the game that are often taken for granted. で新人のゲームデザイナーにはこのミスが多いんですけどもゲームの中では本当にゲームにだけ必要なプログラムそのゲームにだけ必要なプログラムやそのゲームだけのために必要なシーケンスというのは本当に4分の1ぐらいにしかならないわけです。And of course, the less experience a designer has, the more apt he is to make this mistake. But when we think about it, the amount of programs and sequences which are unique to any given game are actually limited and represent usually less than a third or a quarter of the total. で例えばロールプレイングゲームなんかを作ったとしたらタイトル画面が出てきてそして名前登録をしてそれから人と会話をしてでアイテムの持ち替えをやって
いろんなウィンドウ処理なんかが出てくるわけですけども、もう数えきれないほどのこの処理っていうのは当然ゲームにとっては空気のようにあって当たり前のものなんですね。Taking the example of an RPG, there are countless features that are taken for granted, such as the title and name registration screens, the dialogue system, item select windows, and so on. で、僕はそういう部分を作ることを労働と呼んでいます。I call these parts of the game labor. できればこれがないものを作りたいと思っています。I'm always trying to design games which feature as few of these as possible. けどね、やっぱり作らないとダメですし、で最近そういう要素をいっぱい抱えた使用書を持ってくる人が多いんですよね。けどそれを作ると必ずその物量的な問題があってゲームが完成しないようになります。Unfortunately, we can't get around making them, and many game blueprints contain a number of these elements. And it is often work on these labor elements that exceed our time estimations that lead to the troubles of games not reaching completion. でこういうことを考えてみると、僕は誰も作ってないジャンルのものを作った方がずっと労働も少ないし楽だろうなと思うんですね。So with this in mind, we can all reduce this labor by just creating an entirely new genre of games that no one has ever thought of before. それでちょっとなんか技術の話ばっかりになっちゃったんですけども、やっぱり僕はそこで一見相反するお話をします。Although I've talked mostly about technical matters, I would now kind of like to talk about something that's at the other end of the spectrum. で当然忘れてはいけないのは、やっぱり私とかその人個人がものを作ってるんだという部分です。We must not forget the importance of human ingenuity and creativity in game design. で過去においても個性的な表現を持っている人とか、全く新しいアイデアがゲームを生んできたわけですし、これは当然のことですよね。Naturally, it is new and unique expression of ideas that gives birth to new games. で一方では最近のたくさんのゲームを見てるとですね、やっぱりそのハードの能力であるとか、それからツールの特性によってその作品の個性が決まってしまう。で作者の個性がすごく薄くなっているということを僕は感じて、それは悲しいと思います。Recently, I've been very sorry to see that for a number of titles, the technology and the specialty development tools have taken on the lead role in the game uniqueness, and the personalities of the designers has been diluted. でまた私にとってもゲーム作りは例えば音楽を作るような表現にも近いわけです。For me, game creation is a lot like expression through music or poetry. で私は特にディレクターとして仕事をする場合に、その中での新しい遊びの構造を考えるということをやるんですけども、その中でのゲームの進むテンポであるとかリズムとか音とか、そういう生理的な気持ちよさをちゃんと備えたものを作っている作品というのはすごく成功していると思うわけです。While I'm always trying to hit upon new ideas when I'm designing or working as a game director, I place great importance on the tempo of the game and the sound effects. でコントローラーを握りながら僕もこうタイミングを取っていくときに、こうやってるときにだんだんと自分のゲームにそれが仕上がっていくのを感じることがあります。I feel that those directors who've been able to incorporate rhythm and emotional stimuli in their game have been most successful. When I am holding the controller and setting the tempo, I feel that my own personal game is in the midst of creation. でけどもやっぱりこういう表現をしていくことのほんの基礎的な力として、さっき言ったような技術の知識が必要なんだと思うわけです。But in order to reach this level of expression, you have to have that basic understanding of technology that I talked about before. で僕自身もよく陥る罠があります。でゲームデザイナーが自分の作品の技術的な自慢をすごくすることがあるんですね。Game designers are apt to boast of the technical aspects of their games, and I too have sometimes fallen into this trap. でこれはね、自分自身の作品のセールスポイントが少ないときについついやってしまうんです。Speaking of my own case, I tend to highlight new technologies when I am less confident about the new ideas I am putting forward in the game. やっぱり技術っていうのはあくまでも新しいアイデアのきっかけやアイデアの陰で支える力であることを改めて知っておく必要もあります。Of course, I always regret it when I do this. I think it is important for us to remember that technology can inspire new ideas and help us realize those ideas.
but it should do so from the background. じゃあ、具体的なゲーム作りとして最近私が作ったゲームのお話をしたいと思います。 Next, I'd like to talk about a little game that I've been working on recently. Some of you may or may not have heard about it. Let's take a quick peek. Thank you. でこれ開発はね、基本となる5つぐらいの全く別々のグループでスタートしたんです。We started development with about 4 or 5 different teams, each working on basic experiments related to game design. でシナリオと基本的な企画っていう、これは当然、シリーズの中で今回の設定をどこに置くかっていう計画ですね。これは私とそのスクリプトライターの2人ぐらいで仕事をします。First was the scenario and planning team, both very necessary. The team discussed primarily the position of this title in the whole series. It included myself and a dedicated scriptwriter. そして今度2つ目にはリンクの動きや、それから前作からのそのアイテムの3次元化にするとかですね、それからその部分に対してはこれまでそのマリオからずっとプレイヤーを作ってくれている小泉君という私のパートナーと、そしてメインプログラマーの仕事です。The next team was related to Link's action and the 3D improvements of items found previously in the Zelda series. This included myself and Mr. Yoshiaki Koizumi, who has worked on player characters since the days of Mario, as well as our head programmer. そして今日その小泉君がこの会場に来てくれています。どっかにいると思うんですけども。We are very lucky today to have Mr. Koizumi here in the audience. I think he's here somewhere. 立ってくれますか？ Mr. Koizumi, where are you? 拍手お願いします。ありがとうございます。Thank you. 会場で彼見つけたら声かけてみてください。なんか一つぐらいはすごいことを教えてくれるかもわかりません。If you happen to see him at the conference, please say hello to him. He may have something important to tell you. それでまた、他にはですね、今のメンバー、この2人のメンバープラス別の、プログラマーとデザイナーでいろんなそのカメラモードの実験を行いました。これはすいません。これはマリオなんかでは使っていないそのバーチャルボックスみたいなものとかですね、それからお城の中なんかで使う固定カメラを使う方法、こういうのをいっぱい実験しました。We also had another team working on a variety of camera experiments. These were conducted by myself, Mr. Koizumi, and several designers and programmers. We worked on incorporating new methods, such as background virtual boxes, which we did not use in Mario, as well as fixed camera modes, like we used in the castle scenes. それからまた4番目にはゲームのその基本となるリンクが持つものとかですね、ぶつかるものとか基本的なオブジェクトの設定とプログラムを設計していきます。Another team worked on bringing the items that Link touches and uses that lay at the basis of the game into the 3D world. でまた5番目には今回特に早く始めたんですけど、モーションキャプチャーの実験をします。でモーションキャプチャーのデータをゼルダの構造に持ち込む実験、そしてそのコンバーターを作る仕事、そういうものを別のラインでまた走らせています。We also had an entirely different team, which was working on motion capture production and tests for the creation for the converter used in Zelda's animation.
でこういういくつものバラバラの実験をしながらですね、こう全体の仕上がりを見ていくわけです。そして随時また新しいチームを順番に立ち上げていきます。So as we conducted these various experiments, we brought them into the entire game design. And we also formed new teams according to our needs. 例えば3次元サウンドを含めてオカリナの演奏なんかをいろんなものを作るサウンドチームが後から入っていきます。For instance, we also had our sound team, which worked on ocarina play and 3D sound throughout the game. それから、エイリアスを使って効果エフェクトなんかをいっぱい作るチームが動きます。We also had a team working exclusively on special effects. それから今回のメインである背景のその時間のずっとした流れ、それからこれ大事なんですけど、ゼルダっていうゲームに一番適した背景のカリングの方法なんかの研究をしました。Another team worked on the flow of time in the background and background culling appropriate for Zelda. で、ここで特殊なのは背景の中には目に見えてるデータだけじゃなくて、例えば、プレイヤーの移動量を変えるものとか、効果エフェクトを出すものとか、それからカメラの動きをコントロールするとか、いろんな情報がその背景の中に組み込まれるわけです。で、この組み込みの実験を進めながら、これがですね、将来データを変更していくときのために有効になるツールと同時に作っていくわけです。Additionally, well, actually, what was unique here was not just what was visible in the background, but progressing with design and integration of terrain-specific sound and movement, camera moves, and enemy data, as well as developing the tools effective for manipulating this data. そして私たちはこういうふうにちっちゃいグループをいっぱい動かしながら、でそれぞれの実験における例えばメモリのサイズであるとか、それから処理時間であるとかを確認しながら初めて最終の設計をします。We designed the entire game by organizing these small teams and conducting tests to confirm memory size and processing speed. 例えばゼルダの大草原、ハイラルの大草原を思い出してみてください。Let us recall Hyrule Field, the Great Plain in The Legend of Zelda. で草原にこう出てくるキャラクター、いろんな敵キャラクターというのは実はラムをこう共有しているわけです。The characters that appear in the field actually share their RAM. つまり、シナリオ中に大きなケポロゲボラという鳥がいて、それで骸骨がいます。That is, we have in the field the great bird Gebola and the skeleton enemies. で、ケポロゲボラという鳥がいなくなったところにマラソンマンが入るわけです。So then once the bird has left the field, the marathon man will appear. そしてリンクが大人になって馬が入ります。そうすると敵は全部いなくなってお化けしか出なくなっていることに気がつきましたが。And when Link becomes an adult, then the horse comes into play and he begins riding the horse. And at this time, only ghosts appear. でこういう設計に合わせてシナリオを書いていくわけです。So in this instance, we actually wrote the scenario to match these design specifications. で例えばゲームの種類によってはこんなにたくさんのチームじゃなくてプレイヤーの動きだけを作るような1080のようなゲームもあります。I'd like to add that depending on the type of game, we may not necessarily start with so many teams, but rather focus on character movement. でそれからこういうたくさんの実験をするんですけど、最終的にそれを全部使うということじゃないことを確認しておきます。And of course, not all the experiments we conduct are going to be adopted in the final game. で大体以上がそのゼルダの大体の基本的なさっきのゲームデザインのお話なんですけれども、 These are the technical aspects behind Zelda's development. この次にそのゲーム作りのコンセプトというものについて少しお話をします。But I would now like to talk about the concepts behind the development of Zelda. もう皆さんもご存知のようにインタラクティブなメディアとしてのビデオゲームがこう作ってきた中で、僕らはそのゲームの中にプレイヤーの心を動かすものというのをいろいろ見つけてきました。Through our experience making this interactive media called video games, we have uncovered a number of methods to stimulate a player's emotion. でそのうちの一つが映像を使った映画的な手法なんでしょう。One of those methods is to use cinematic sequences. でこの効果はもう皆さんも頭で考えたりするよりも実際見た方がすごく有効なので、ここでちょっとゼルダのカットを見てみましょう。
As you know, seeing with one's own eye can often give a more pronounced effect than the player's imagination. And with that, let's take a look at some of Zelda's cinema scenes.いくつかの、映画的な表現をありがとうございます。見ていただいたんですけどね、この映画的な部分ってやっぱりこのゲームの制作のごく一部であるという位置づけをしたわけです。We have seen several examples of these cinema scenes, but it's important to know that we position these sequences as only one part of development. でこのゼルダのゲームの中で専用のムービーの長さはトータルで1時間半以上あります。In Zelda, there's over 1 hour and 30 minutes of these cinema sequences. けどその制作に関わったスタッフっていうのは大半が3人なんですね。それで後半の追い込みの頃になって6名か7名ぐらいで全部を作ってます。But the staff involved in creating these sequences was kept at a bare minimum, with only 3 individuals for the most part of the development process, and in the latter stages only 6 or 7. でなぜこんなシンプルな方法を使ったのかというわけなんですけども、皆さんも現場で体験されているようにやっぱりチームのエネルギーの総量というのは決まってるわけですね。で当然私のエネルギーの量にも限界があります。The reason behind using such a simple process is, as I'm sure many of you have experienced in the workshop, there is a total limit on team energy.
There's a limit to the work a team can do, and there's a limit to my own energy. でそれらのその限られた時間とエネルギーをそのプリレンダーのようなムービーを作ることにもし使っちゃうと、そういうことに使わずにもっと他のインタラクティブな要素にどんどん使いたいと考えたわけです。We opted not to use that limited time and energy on pre-rendered images for use in cinematic sequences. そしてユーザーに対して気持ちよく遊べるような磨き込みにも使うことにしました。We opted instead to use them on other interactive elements and polishing up the game to create a product that players can enjoy and play more comfortably. で実際私は完成のもう直前になって数ヶ月前になってシナリオの変更を行いまして、でこのデモシーンのいくつかの変更をしたんですね。Actually, I changed the scenario just a few months before completion, and although the staff was rather unhappy about taking apart something that we had already created, でスタッフからその作ったものを捨てることに対してすごく抵抗があったんですけれども、修正はとても短時間でできますから、その時間的な問題は全然起こりませんでした。although the staff was unhappy about taking apart something they had already created, we were able to make the fixes in a short time, so it did not cause any problems in scheduling. でこれはなんか言い訳のように聞こえたらダメなんですけども、別に任天堂64に CD-ROM がないからムービーをリアルタイム処理でごまかそうとしたわけじゃないんです。Now, some people may think it's possibly an excuse, but it's not because the Nintendo 64 doesn't have a CD-ROM that we opted for real-time movie processing. でこの一方で逆にゼルダの中では映画的なカメラの表現、そういうデータ作りを伴わない表現は逆にいっぱい使うことにしました。Quite the contrary. To the greatest extent possible, we were able to make use of truly cinematic methods with our camera work, without relying on the kind of data typically used to make cinematic sequences. でうちの社長の山内がいつも言いますように、それぞれの商品にはその使命というものがあるっていうんですね。で僕らはこの作るゼルダっていうゲームに対してインタラクティブっていう使命をかけることにしたわけです。Our president at Nintendo, Mr. Yamauchi, says that each product has its own mission. We set interactivity as the mission for our products. でおかげでそこでは誰も今まで経験したことないような初めての体験をいっぱいさせてもらいました。Thanks to that, we have been able to experience development that no one had experienced before. さあ、いろいろなんかお話してきたんですけど、じゃあ今後僕はどういうものを作るのかということについて聞かれるので、ちょっとお話しします。I've talked about a number of different topics this evening, but since everyone is always asking me about the future, I'd like to talk about the future of game design right now. で、僕らは次のジェネレーションのハードに向けてゼルダを作り始めるのかって言われると、今のところそれはやらないつもりです。Shall I begin making Zelda for our next generation hardware? At this point in time, I'm sorry to say, but at this point in time, the answer to that question is no. で、っていうのもですね、やっぱり僕が今ゼルダに対していろんなお褒めの言葉をいただいているわけです。でそのほとんどの褒めていただいている要素っていうのは実はね、その完成する1年以上前からもうちゃんとできてたんですよね。でけどその時のゼルダっていうのは僕は遊んで全然面白くなかったんです。Now, the reason for my saying this is that the majority of the elements for which Zelda has been praised so much were already incorporated in the game more than 1 year before it was completed, at a time when I personally thought the game wasn't very fun to play. で僕はやっぱりゼルダが面白く評価されるようになった本当の理由っていうのは、その任天堂64の表現技術で表現力であるとか、独自のオートカメラシステムであるとか、オートジャンプとか、それからアイテムの新しいシステムとか、そしてさっき見せたムービーとか豪華なボス対戦とか、なんかそういうところにはないんじゃないかなって思ってるんです。I think that the real reason that Zelda has been so praised does not lie in the N64's level of expression, does not lie in the unique camera systems and the auto jump system, nor in the gorgeous cinematic sequences and spectacular boss fights. でこれはこの後からどっかで例えば誰かが作るゼルダのような機能を全部持ったゲームが出てきても、それはゼルダの伝説じゃないということから見ても当然のことだと思います。
It is true that some other team may realize the level of expression that we achieve with Zelda, but of course it will not be the exact same as Zelda. でハードウェアの性能がずっと上がっていった時にで私は表現力が上がったりそれからレスポンスがすごく良くなるってこの辺りに関してはゼルダに対してはすごく期待してるんですけどもじゃあ面白さが向上するというのは一体何をすればいいのかそこのところのまだ確信がありません。Even if we were to get a very high-tech hardware system, of course Zelda would have a quicker response time and it would have more highly refined graphics. But at this point in time, just because of the hardware, I can't guarantee that the game's going to be fun. ですからこれをもう一回今から何なのか再確認していく時期かなって考えているわけです。And this is something that I think we as designers must all consider at this point in time. で、またこれからの新しいゲームのアイデアを生み続ける努力を続けてそして経営者にとっては本当に悩みの種である制作費がどんどん膨らんでいくことで新しいそういうことのないビデオゲームの提案もしていかないといけないと思います。Also, I want to constantly make efforts to create new ideas. I want to propose new game ideas without worrying about the headaches of management, such as inflated development costs. でゲームはねやっぱり昔より随分と一般の人に広がってきましたね。でしかしまだその特殊なマーケットの中どうしてもこのみんなの集まりこの特殊なマーケットの中でちょっとした事件をこう繰り返しているだけに過ぎないところがあるんです。Of course, video games have become far more popular amongst the general public than they were in the past. But I'm afraid that we've just been repeating much of the same experiments in this small, unique market. でこの「ゼルダの伝説」を僕がこう世の中に出してもやっぱりその大昔の「スーパーマリオブラザーズ」の時ほどのインパクトは世の中に対してはないと思います。Even with the latest installment of Zelda, I didn't feel that sense of freshness that I had with the original Super Mario Brothers. でもっともっとその世間一般の皆さんがこの業界に入ってきたような世間一般の人たちに大衆と呼ばれる人たちに新しい魅力を届ける努力をするべきかと思っているわけです。I would like to make efforts to convey the charm of video games to the general public that is currently outside the reach of the industry in which we do business. でそのたった一つのちっちゃいアイデアで思わぬ社会現象が起こるこれがエンターテインメント娯楽の産業の面白さだと思います。I really want to feel the unique zest of the entertainment industry, where one simple idea can create an unexpected social phenomenon. でちょっと最近作ってるゲームって言っても変なんですけど見てみましょう。Let's take a look at a game. I'm not sure if you can really call it a game that I'm working on now called Talent Maker. どうしようか。まあこれ今今見てもらってるのはねいくつかのこの新しい今タレントメーカーというゲームを作ってるんですけどもこれゲームボーイのこうポケットカメラを使ってでこう自分でキャラクター作っていくんです。What you are seeing now, you also saw one shot I think in the introduction, is a new game called Talent Maker in which you can create your own characters by utilizing the Game Boy camera. でそれがすぐ踊り出すわけですね。And of course you can make all these characters dance. でさっき見てもらったオープニングの僕のカットもですねこのイベント用にスタッフが録音を使ってチュチュチュって簡単に作ってくれたもんです。And all these scenes that you've seen here, including the one of me in the beginning, were all made very quickly and easily by my staff using this Talent Maker game and the N64. で任天堂では他にもその N64 を取り巻くこういうポケットカメラそれからランブルパックなんかの組み合わせによって全く新しい種類の商品作りにも力を注いでいくつもりです。Nintendo is also going to be making efforts to create new types of commodities by combining the Game Boy camera, the Rumble Pack, and others with the N64. で日本ではすでにゲームボーイパックという GB パックを使ってゲームボーイのポケモンを使うと
64のポケモンスタジアムというところで 3D で遊べる。 In こういう商品 Japan, 出してます。こういう商品出してます。はい。in Japan, we have already launched the N64 title Pokemon Stadium, which makes use of the Game Boy Pokemon games. で、あとはマイク入力を使ったピカチュウ元気でちゅうっていうそのピカチュウのペットゲームみたいなものを作っています。We are also selling Pikachu Genki Dechu, a game which makes use of voice recognition technology. で、今年はそのゲームボーイをですね、64に差し込んでそのままコントローラーとして使うシステムも発売します。Soon, we will introduce a system in which the Game Boy can actually be used as a controller for the N64. この業界はですね、そういった新しいアイデアであふれた商品で常に一般の大衆の人たちに大きなインパクトを与えて、で常にその新しい人たちをニューカマーをこう受け入れることで今の市場の規模を守ってきました。We have expanded this industry to its current market size by welcoming new users with innovative products that continue to surprise and impact the masses. で、テトリスってよく例にます。テトリスはやっぱり僕たちがそのスクロールのマリオのゲームなんかを一生懸命作ってる時に誰かがそのゲーム&ウォッチを作ってたわけですね。こういうところから生まれたわけです。At a time when we were busy working on side-scrolling games like Mario, Tetris was born thanks to a team that tried to make a new product with Game & Watch style software. で、我々がマリオ64とかレースゲームでその豪華なピクセルの話で持ちきりになっている傍らで、その持ち運びができるだけでこういうちっちゃいその特徴を生かしたキーチェーンのたまごっちっていうゲームがわずかその十数ドットの四角いちっちゃな画面の中だけで大ヒットしてしまいました。And when we at Nintendo were stuck on talk of the spectacular 3D graphics of Mario 64 and racing games, we saw a huge hit in the form of Tamagotchi, a tiny keychain boasting pictures made up of no more than 10 or so dots. で、私はその時ですね、マリオ64がやっぱりたまごっちに負けちゃったって思ったんですね。At that time, I thought that Mario 64 had lost to Tamagotchi. Yeah. I'm serious. Yeah, I'm serious. それで最後の今日のまとめとしてゲームデザイナーはやっぱりその技術っていうのをちゃんと身につけた設計者であることとともに、そしてその上になる個性、自分の個性というもの、生まれながらの独自性とそしてリズム、それの表現者である。そしてまたエンターテイナーとして世の中を楽しくする人であって、こういう贅沢な理想を掲げてこのスピーチを終わりにしたいと思います。In conclusion, I want game designers to be the designers who make technology their tools and use it to express their own individuality, their own uniqueness, and their own rhythm. And I want them to be the entertainers who make this world a more enjoyable one. It is with this extravagant hope that I wish to end my speech tonight. 皆さん本当に個性的で新しい魅力の面白いソフトを設計しましょう。My friends, let us design truly unique, fun software that boasts new appeal. で、この世界がごく一部の閉鎖的な世界に取り残されないように新しいチャレンジを続けていきましょう。Let us take on new challenges so that the world of gaming is not left behind, a separate, closed-off world. で、ついでにちょっとお金も儲けましょうね。And in the process, let's see if we can't make some money. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you very much.